Сен жібереді бір стайлды, қазақша. Ана үйліп қошып қойды ол. Сырасы болды ма? Үштейт кетсен басын құрап, бір сұлғышты әді жатырап. Иғырымда сіз тоқтаңызсы, атын сұмылды айтыңызшы. Дабыл қақты жүрегім әңде қосып келемін. Ол өмірті жуаныш беріп беріні жұғаныш. Опа, опа, е, түйесің бе? Бәрін тастап сен маған түйесің бе? Есі қалды шырмақ, сігіліп түсті өмір тауқ. Есі кеген қыздарды өтіншісін сыздауқ. Есі қалды шиге тал, шыға салды сиге сал. Өтенімді сүпия қыққан балынды кие сал. Бәрін қолып қойе, түйесің бе? Бәрін тастап сен маған түйесің бе? Ешегім өлді жар басында, жарт етін салдым қазанға. Құдайдың өзі жар басында, жарт етін саттым базарға. Ешегім, ешегім, неден болды кесерін? Әкеші кешке пива шын, әй содан болды кесерін? Оқпа, оқпа, е, сүйесің бе? Бәрін тастап сен маған тиесің бе? Өштек кетсен басын бұрап, бір сұлғышты әде жақырап. Иғырымда сұс тоқтаңыз, сұстан сұғылам мен сүмдім. Бұмай тап қаш көтті, иғырлас не олды? Алдан шықтым, арттан шықтым, алдан шықтым болмады. Бірақ тұқарындасым, жігітті мен атым қайдер ашты. Тоңғаным мәшінің мұңыз алдым, мәшінің мұсыды сәді. Дескер деген тартып білі қан сұлы, бірақ тұқарындас сұрады. Жігітті мәшінің сұтымын деп, бірақ мәшінің мен кеміз ағам түкі. Опа-опа, көштей кетсен өгіз айтап, өгіздің ендігіні сүші байлап. Алдынан бір шықты мәнімен деп, өгіздің тұржығын сүгімен деп. Опа-опа, сүгімен деп. Сүгімен деп.